Madam, misie, bonswar. Bann tit sa zournal la: tou vaksin diminie risk kont varyan Delta ek Moris bien pe prepare. Dokter Gaud ek Dokter Jagutpal finn dir sa dan zot konferans de pres zordi. Antretan, Rodrig anrezistre so premie ka Covid, se enn misie enn swasantenn lane ki ti dan karantenn apre so retour yer. Minis Lasante dir Rodrig ena enn preparedness plan. Lapos finn ouver so 96em biro dan Cascavelle ek ofer servis transfer larzan deor ek finn met anplas enn linite spesialize pou e-commerce. Zordi se lazourne mondial Lapos. Linion Eropeenn ek Lalmagn donn rezion SADC 1.2 milion ero pou soutenir fabrikasion medsinn pou swagn Covid. Mersi ou pe get nou zournal. Tou vaksin, san eksepsion, diminie konsiderableman risk kont varyan Delta. E avek sa, bann zes baryer se enn zarm efikas kont sa viris la. Se seki Dokter Catherine Gaud finn dir apre deteksion trwa ka sa varyan la dan Moris. Bann pasian la fini geri. Dokter Kailesh Jagutpal dir ki pei bien prepare ek tou bann pasaze ki ariv Moris fer tes Covid. Christelle Lebras, Sylvana Parimamon. Varyan Delta se enn bann pli repandi dan lemond. Apartir ki dimoun vwayaze, ena risk ki viris la li rant dan enn pei. Avek enn popilasion vaksine ek bann zes baryer, Moris prepare, dapre minis Lasante. Le variant Delta, se enn Covid pozitif. Alor, dan enn moman ou lot, kan ou fer tes ki ou pou al kone si enn varyan ou pa. Dan lemond, si nou get akote nou, 75% bann ka detekte, se bann ka Delta. Partou li koumsa. Nou, nou travay, se ki nou bizin detekte, nou bizin met okouran. Zot bizin panse, ki realize ki dan bann lezot pei, kouma sa finn pase, anfet, Moris li boukou plis prepare ki sa. Si nou popilasion li pran prekosion kouma bizin, li vaksine, se sir, Delta ou pa Delta, lavi pou retourn a la normal, e biensir, kouma nou pe ale, ladireksion li bonn avek nou preparedness plan etou. Kailesh Jagutpal finn osi reponn a bann kritik ki sistem lasante ena bann fay. Kan le 18 mars lane dernier, nou ti detekte trwa ka a Moris. Dokter Gujadhur ti direkter de lasante. A sa lepok la osi, nou ti pe pran plizier mezir. Nou ti pe anpes bann vol rantre ena sertin pei. Me selman nou finn gagn ka Moris, avek trwa ka, finn ariv 320 ka. Mwa, mo pa pou al dir ki ti ena enn fay dan sistem la. Mo pou dir ki tou pei finn pas par sa etap la. Fodre pa ki nou al koumans fer demagozi, al koumans dir fay dan sistem. Si mo pou koumans rakont tou bann, ou kone, lerla ou pou dir mo pe fer politik la, nou pa fer politik la. Bann dokter fer rapel ki li inportan fer vaksin, bann dimoun aze ek bann dimoun ki soufer maladi kardiak, diabet ou ki ena bann lezot komorbidite, zot pli a risk. Je voudrais rappeler que tous les vaccins, sans exception, sont efficaces contre le variant Delta. Et la deuxième chose, c'est qu'il faut absolument respecter les gestes barrières qui sont une arme extrêmement efficace contre le virus. On voit trop dans les magasins, dans la rue, dans les bureaux, de gens ne pas mettre le masque. Dokter Gaud azoute osi ki vaksinasion li redwir par 80% risk devlop enn maladi grav. Rodrig deza ena enn preparedness plan pou fer fas bann ka Covid-19. Li finn prepare par Minister Lasante ek bann lotorite dan Rodrig, dapre Dokter Kailesh Jagutpal. Enn Rodrige 63 an ki ti dan Moris pou tretman medikal finn teste pozitif a so retour dan Rodrig pandan so karantenn. So tes PCR dan Moris avan so depar ti negatif. Pasian la vaksine e asimptomatik, dapre Minis Lasante. Li dir osi ki pasian la pa finn ena okenn kontak avek lakominote depi so larive dan Rodrig, parski li'nn al direk dan karantenn. Nou ekout Minis Kailesh Jagutpal. Kouma le protokol finn dir, ki avan zot depar, zot fer enn tes, e kan zot ariv laba osi, zot fer enn tes. E pandan ki li dan karantenn laba, li finn detekte pozitif. Se enn pasaze ki ti vini pou so tretman medikal, li finn retourn a Rodrig e li ti deza vaksine. Si enn tes li releve pozitif, li pa ti pou pran avion pou al Rodrig, pou tes negatif, e li toutafe normal. Akoz sa nou koz inkibasion, parski enn tes li kapav zordi negatif, me li kapav demin, apre demin vinn pozitif. Se akoz sa nou koz karantenn e tou sa bann mezir la, li lakoz samem ki nou met sa pou nou kapav detekte a enn moman ou lot. Rodrig deza ena enn preparedness plan. An ka zot gagn bann ka laba, kot bann dimoun bizin ale pou zot tretman, kot bizin ale pou izolasion e kot bizin ale osi si an ka bizin bann dimoun ki an kontak al an karantenn. Sa osi, se le minister, an kolaborasion avek la Komision de Rodrig, inn deza fini prepare. Rodrig finn donk anrezistre so premie ka inporte Covid yer, se enn misie, enn swasantenn lane. Li finn ariv Rodrig lor enn vol retour, mem zour. Bann lotorite dir ki so leta de sante stab e li konpletman vaksine. Komite o nivo lor Covid-19 finn zwenn zordi gramatin dan ladministrasion santral dan Port Mathurin. Dapre komiser lasante, 6000 doz vaksin Sinopharm pou ariv Rodrig semenn prosenn. Christiana Perrine. Komite o nivo lor Covid-19 ti reini swit a premie ka inporte Covid-19 ki finn anrezistre dan Rodrig. Dapre portparol sa komite la, li inportan pou met laksan lor bann zes baryer. Lit kont lapandemi Covid-19, li konsern tou dimoun, finn dir Franchette Gaspard Pierre-Louis. Si li vre ki nou ena zordi enn ka pozitif an karantenn, le risk zero dan lapopilasion, li pa existe. D'où linportans ki nou kontigne dan lapopilasion pratik bann zes baryer ki tre, tre inportan pou ki nou kapav prevenir bann kontaminasion. Dapre direktris lasante par interim, leta pasian la, li stab. Dapre komiser lasante, finn met protokol neseser an plas. Simon Pierre Rouchety pe afirme ki lapopilasion aster li lakle pou anpes viris propaze. Lapopilasion, se zot lakter prinsipal mintnan. Se zot ki bizin gard zot zes baryer, zot ki bizin protez zot fami, zot bizin protez zot mem. Distans fizik, met mask ek dezinfeksion lame, zot plis ki inportan. Komite o nivo lor Covid-19 pou mintenir enn kominikasion regilie avek lapopilasion ek dir ki pe swiv levolision lasitiasion de tre pre. 38 nouvo ka Covid san sintom raporte zordi ek de nouvo admision dan lopital ENT, dapre bann dernie sif Minister Lasante. 827 333 dimoun finn fini fer zot deziem doz vaksin kont Covid. Nou koz asterla lor litiz ki opoz MTCSL a MBC konsernan retransmision bann lekours seval. Dan Lakour Siprem yer, inzonksion ki loze par MTCSL pou ki MBC pa difiz bann lekours finn rezete par ziz an sanm. Enn inzonksion ki ti pou priv bann telespektater de bann lekours ipik lor televizion. Ou finn kapav swiv 26em zourne an direk depi nou stidio yer. Zordi, pardon, la Mauritius Broadcasting Corporation mintenir so pozision ek insiste ki kontra ki lie korporasion ek MTCSL konsernan retransmision bann lekours ipik li valid ziska lafin lasezon 2021. Dapre Chief Operating Officer stasion Radio Televizion Nasional, MTCSL propoz retransmision bann lekours ipik lor YouTube. Bann edision anlign, lapres ekrit ek parle repran signal gratwitman, alor ki MTCSL pe reklam enn peyman 250 000 roupi plis TVA par zourne pou ki sa mem prodwi la difize lor televizion. E alor ki MBC pey boukou mwin pou retransmision bann match football Premier League. Sa demann la diskriminatwar, dapre Rama Armoogum, ki azoute par ayer ki MBC partaz bann reset piblisiter avek MTCSL. Swit a enn deklarasion portparol MTCSL, Shanip, lor enn radio prive, Mauritius Broadcasting Corporation pe amenn bann klarifikasion. Mo kapav konfirme ki la MBC finn resevwar enn kopi de inzonksion de MTCSL pou ki MBC pa difiz lekours. Seki li pa dir ou, se ki le ziz an sanm finn decline to grant. Savedir li'nn rezet linzonksion de MTCSL. Nou pa la pou le biznes, nou pa la pou bann polemik. Nou enn public broadcaster, nou la pou satisfer nou bann telespektater. La MBC finn ena enn kontra signe avek MTC pou le drwa de difizion de kours ipik. E sa kontra la, li termine lafin sa sezon la. Dan kontra la, li deza spesifie ki ena enn partaz de reveni ant MBC ek MTC. Biensir, ena kont ladan bann depans de kou de prodiksion de MTC. MBC pe insiste ki li pou fer antann so bann drwa devan enn kour zistis. La MTCSL pa ti ena okenn problem o debi de lasezon kan MBC ti pe difiz lekours. pou bann rezon ki pa an faver bann sirfis, MTCSL deside inilateralman tante de rezilie enn kontra ki existe e anplis anvway MBC enn tarif mirobolant par zourne. Pou konparezon, enn match EPL pa ena sa pri la. Me selman, nou dan enn pei de drwa. Pou lamour di spor ipik sir la MBC, nou pou fer nou drwa antann dan enn kour de zistis. Kestion ki nou pe poze, eski bann lezot radio prive ki pe reley zimaz lor zot paz Facebook, eski bann la osi pe peye, oubien eski sa demann li zis pou MBC? Kanta drwa repons ki finn demande par MTCSL, board MBC finn refiz sa demann la apre konsiltasion avek so bann konseye legal. Zourne Mondial Lapos selebre zordi 9 oktob pou mark laniverser fondasion Linion Postal Iniversel an 1874. Tem ki'nn retenir pou 2021, Innover pour la reprise. Mauritius Post osi pe inove, li pe elarzi so bann of avek servis transfer larzan deor ek mizanplas enn linite spesialize pou e-commerce. E pou sa lazourne mondial la, apart emision enn First Day Cover, Lapos finn ouver so premie biro dan enn Smart City, swa dan Cascavelle. Maya Lutchman. C'est dans centre commercial de Cascavelle ki situe le 96e bureau de poste de Maurice. Li ti inaugure an set zourne mondial de la poste, en présence de plusieurs personnalités. Enn sikirsal dan le plein centre commercial, li inportan zisteman pou al ver kot bann dimoun konverze. Ek dezieman, li pou servi non selman nou bann konpatriot isi, me bann expatriye ki tourn otour isi. La Mauritius Post pe align li lor tem reteni sa lane la, Innover pour la reprise. Apar bann servis tradisionel, li osi ofer bann servis de koli ek dezorme le Ria Money Transfer pou bann transfer darzan aletranze. E-commerce, li pou pran de lanpler. Se pou sa ki mo finn demann a la Mauritius Post de kree sa inite de e-commerce la. Mintnan, zot pou osi kapav fer money exchange e money transfer. Lamenazman de sa nouvo biro de post la, o centre commercial de Cascavelle, li frwi de enn partenaria avek le groupe Medine. Ce sera la première poste au sein d'une Smart City. Donc, on est très fiers d'accueillir la Mauritius Post à Cascavelle. Et ça a été possible grâce à un partenariat public-privé et au niveau du groupe Medine. On croit dans les partenariats public-privé. On pense que c'est sine qua non pour le développement économique. Ki di lapos, di osi tinb. Boukou filatelis finn asiste a sa levennman la. Union of Private Secondary Education Employees finn selebre Zourne Mondial bann Profeser dan Rose Hill zordi gramatin, an prezans Vis-Premie Minis ek Minis Ledikasion Leela Devi Dookun-Luchoomun. Tem ki'nn swazir, COVID-19 ek nouvo rol sekter ledikasion. Roshana Samal. Vis-Premie Minis finn dir ki Minister Ledikasion pe teste lor enn baz pilot, miz sir pie enn akademi pou formasion bann profesionel ek osi enn blended mode pou lansegnman. Pou ena laposibilite vinn fer bann formasion kontini o nivo di minister, avek de resource persons ki pou vini, e depandan de la demann, depandan de domenn, de areas kot ena enn mank e ena enn demann. Dan kelke zekol, dan kelke klas, kot pou ena le blended mode ou the hybrid mode, ou lelev pou an prezansiel avek so profeser, me pou ena bann moman kot li pou konekte avek so profeser atraver lateknolozi. Malgre plizier adversite, bann rezilta ki bann zelev fek gagne pe montre ki bann edikater pa'nn bes lebra. Lezansegnan e tou bann personel ledikasion, nou'nn aprann enn nouvo fason deal ek bann zanfan, seki nou pe donn bann zanfan mintnan pli boukou de parental care. Setadir la, nou pa selman pe donn bann zanfan ledikasion, me nou prepar zot pou lavi. Leela Devi Dookun-Luchoomun finn osi rapel linportans Extended Programme. Li finn osi remersie bann edikater pou zot soutien, sirtou diran bann period difisil. Apre formasion enn bas presion dan rezion Diego Garcia pandan bann dernie zour, Meteo pe prevwar bann lapli pasaze dan Moris ek Rodrig demin pou koz bas presion la finn afebli. Nou ekout meteorolog Ritesh Raghunandan, li finn reponn bann kestion Roshana Samal. Pandan bann zour presedan, nou ti ena enn zonn ki'nn devlope dan le baraz de Diego Garcia, li enn zonn de bas presion. Donk, li enn sistem ki ase feb, me kote lapli, se plito bann lapli pasaze, pa bann gro pli ki nou pe atann, bann pli modere, ki ase normal. Ek leta lamer si, se plito laotmer ki move. Par rapor avek lil Rodrig mintnan, nou ena sa zone de basse pression ki nou pe mansione la, ek sistem la, li pe kontign bouz ver lwes. Donk, si li pe bouz dan sa direksion la, se plito sa bann niaz ki asosie anba la ki mo pe atann pou travers lil, e nou pou gagn bann lapli pasazer ki pou mem modere par moman, me sa bann gro niaz ki trouv a les la, sa li pa pou travers lil sa. Se plito bann pli modere ki nou pe atann. Ek ler sa sistem la pou koumans dekal plis a lwes, demin, savedir dimans lapremidi, leswar, li pou vinn dan le paraz de lil Moris. Kot lerla, sir lil isi, nou koumans gagn bann lapli pasazer ki pou koumanse. Zordi finn ena katriem edision Pedale an Sekirite. Bann partisipan finn kit Redwi pou al Mahatma Gandhi Institute dan Moka, an pasan par Petit Verger, Saint-Pierre ek Helvetia. Zot finn fer enn distans 13,2 kilomet, anviron 70 dimoun finn reponn lapel Minister Spor. Koyol Sital. Lanbians li ti o randevou sa samdi la a Redwi pou depar de katriem edision Pedale an Sekirite. Bann pasione velo de tou bann az finn avantir zot dan lari Moka. Anviron 70 partisipan finn parkourir enn distans de 13,2 kilomet. Fer bisiklet, mo trouv bien interesan. Li motiv bann zenn, retir zot inpe dan lemond, inpe koumsi video, game, portab, tousala. Li raport boukou kote disiplinn ek kote mantal, anfin, li enn bon pastan. La Haut Commissaire de l'Inde dan Moris, Nandini Singla, e vis-Premie Minis e Minis de Ledikasion, Leela Devi Dookun-Luchoomun, finn egalman partisip dan sa edision la. Sa aktivite la, organize par Minister de l'Autonomisation des Jeunes, des Sports et des Loisirs, ena pou bi pou sirtou ankouraz popilasion morisienn pou pratik velo regilierman. Alors aujourd'hui, c'est beaucoup de pédagogie avec le groupe qui est ici. Déjà, kouma mont bisiklet bien sur la route, mais aussi attirer l'attention des voitures ki bizin fer atansion aux deux roues, qui sont les plus vulnérables. Le Premier ministre finn bien fer resortir ki lesansiel, se ki nou devlop enn popilasion ki aktif. La, azordi, se enn aktivite ki interes mwa. Tou bann zenn bizin adopte sa stil de vi la avek enn aktivite fizik ki zot bizin adopte. Sa kanpagn la, li osi met laksan lor sekirite routier e lor vilnerabilite bann siklis. Mo retrouv ou apre piblisite. Dat limit pou soumet return income tax pe koste. MRA konsey ou pa atann dernie ler. Apre deadline, ena bann penalite ki aplike. Si ou bizin asistans pou soumet ou return, servi fasilite e-appointment. Vizit sit web MRA, www.mra.mu. Ou kapav osi al lor MRA so paz Facebook, ena boukou informasion. Nou redir, pa atann 15 Oktob. Linion Eropeenn ek Lalmagn finn donn 1,2 milion ero pou soutenir kapasite fabrikasion prodwi medikal ek farmasetik ki lie a COVID-19 pou larezion SADC. Enn proze konzwin SADC, Linion Eropeenn ek Lalmagn ki reponn efikasman a demann rezional akri lekipman ek vetman proteksion individiel pandan pandemi, ensi a nesesite pou bann PME pou remet zot di ralantisman ekonomik. Nazia Kolachan. Linion Eropeenn ek Lalmagn finn remet 1 200 000 ero a lasosiete Kali Clothing and Corporate Gift de Botswana. Enn led pou soutenir kapasite de fabrikasion bann prodwi medikal e farmasetik relie a la COVID-19 dan larezion SADC. Par sa aksion la, lasosiete pou kapav ranforsi so baz indistriel ek redwir inportasion bann prodwi medikal. Apar bann ekipman de proteksion individiel ek bann tretman medikal gomaz, program la pe viz intansifie fabrikasion prodwi dezinfektan pou lame ek bann dezinfektan ospitalie kouma vantilater ek bann blouz sirizikal. Nouvel letan avan nou termine, sitiasion zeneral, antisiklonn dan sid Maskaregn pe mintenir enn divan modere lor nou rezion. Bann niaz dan bann alize pe inflians letan lokal. Previzion pou prosenn 24 er, pou ena niaz aswar avek bann lapli prinsipalman dan les, lesid ek lor plato santral. Lesiel pou parsielman niaze demin, pou vinn niaze par moman, sirtou lor plato santral ek parti es avek lapli. Lamer azite andeor resif avek bann vag 2 met. Soley pou leve demin 5 er 43. Se lafin sa zournal la, mersi, pas enn bonn sware. Bye.